إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, имам Ибн Баттин 31-гӀа дарс. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: وقال الفضيل, Фудайл элира аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: من جلس مع صاحب بدعة لم يعط الحكمة. Мила валахь а бидӀат лелочуьнца хиъна Ӏаш валахь и тагга, цунна Дала хьикмат лур дац, аьлча хӀуманах кхетар, хӀуманах тӀаьхьавазар. И хӀунда хьуна аьлча, бидӀат лелош верг цу чу мунафикъ вогӀу, цу чу муртад вогӀу, цу чу мушрик вогӀу. ХӀунда ца вогӀу аьлча, цуьнгара цхьа хьикмат, цуьнгара пайда, и ша зе ду. И таг ша зе ду. Масала, хьо цхьа моди юкъахь хиъна Ӏаш хилча, цигахь хӀун хир ду? Бех бен лур вуй хьо? Хьо маьлхахь лаьтташ хилча, хьацар бен дер дуй хьуна? Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо нагахь санна хьуна дика дезахь а, цӀанвала ахь, хьо хи лело деза ахь. Кхетий хьо? Дика хилла ахь, тӀаккха иман дилла болчу нахаца хила веза хьо. Цундела, من جلس مع صاحب بدعة لم يعط الحكمة, мила валахь бидӀатхочуьнца охьахиъначунна хьикмат лур дац бохург хӀун ду хьуна аьлча, бидӀатхочуьнгара зе бен ца долу цкъа а. Уггар доккха зе цуьнгара муьлхарг ду хьуна аьлча, дера ду АллахӀан дин, АллахӀан дин ду иза. Дала шена лууш болу нах буй, нахана юкъахь пайхамарш харжа а харжий, хьо пайхамар ву олий, цуьнга хӀара сан дин ду, хӀара дин дӀакхайкхаде, хӀара дин иза ду хьуна. ХӀокху чохь ша хьанал динарг хьанал ду хьуна, хьарам динарг хьарам ду хьуна. ХӀара шен дин ду хьуна, хӀара ларде, айхьа леладе, кхечаьргара иштта леладе аьлла дӀалуш ду. Аьлча цхьаьллиг цхьана пайхамарна вай хьалха ма-аллара, я тӀетоха, тӀе дӀадаккха йиш йоцуш. ХӀунда аьлча дин ша дерриге АллахӀан ду. Пайхамарша тӀеделларг баллих дӀакхайкхаде аьлла ду. ТӀе а ца тухуш, тӀе дӀа а ца доккхуш. Цундела ма боху иза Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: يا أيها النبي بلغ ما أنزل إليك. ДӀакхайкхаде хьайга доссийнарг. Цо хӀун гойту? ТӀе а ца тухуш, тӀе дӀа а ца доккхуш, хьайга доссийнарг дӀакхайкхаде. ТӀаккха хӀо бидӀатхочо хӀун леладо? Пайхамарна а, Ӏалайхимуссалату вассалам, елла йоцуш йолу бакъо юй, ша шена бакъо йой, Делан дин тӀе, ша цу динехь ву бохуш, тӀе а детта, тӀера дӀа а доккху. Цуьнах зе, зулам бен хуьлийла яц. Цу кепара цо цу стагана беш берг ямартло, тешпехь муха ду? Шеца и стаг галвоккхий, жоьжахати чу дӀавуьгуш ву цо. Ткъа иза ямартло муха ю, юха шен кепара. Хьажал, хӀара неӀ нийса бу хьуна аьлла, нийса боцуш болу неӀ бара. Цу тӀе дӀа а нисвой, цуьнан куьг хьалалоций, шеца дӀатакхош ву цо. Ша волу, ша воьдуш волу ор чу воьдуш ву иза. وقال الفضيل, Фудайлас иштта кхидӀа боху: لا تجلس مع صاحب بدعة. Иштта ма хуьйшийла хьо охьа бидӀат лелочуьнца. Эцу кепара муртад стегца, тӀаккха мунафикъ стегца, вай хьалха ма-дийццара. Муртад стегца хьо охьахаахь хӀун хир ду? Цо шен болх буьйцур бу кхунна. Шаьш мел дика Ӏаш дай, шайн аьттонаш, шен вахар-вар, шен хуьлуш долу дарж, ша хьаравалар, шен алап, тӀаккха шен нахе шена далуш долу гӀуллакхаш, тӀаккха нах шаьш кӀелхьарбоху бохуш, бакъ мел доцург дуьйцуш, хаза мел дерг дуьйцур ду хьуна цо, вай бохуш, тӀаккха суна а ма лаьа хьоьца ван. ЦӀаьллиг цӀа дуьйцур дац хьуна муртадо охьахиъча, оха сийсара ток йиттина ган дезара хьуна, ма чӀогӀа мохь хьекхира цо, бохур дац хьоьца цхьаммо. Томар тхо чу лелхина цхьаъ дӀатакхийна ган везара хьуна, оха и кхалха тоьхна, бохуш цхьаммо дуьйцур дац хьуна. Шайн боьха Ӏамалш ца веза. Эцу кепара муртад стаго харц мел дерг дуьйцу цара, аьлча бакъ дерг ца дуьйцу. Цундела: لا تجلس مع صاحب بدعة. БидӀат лелочуьнца охьа ма хуьйшийла. Юха хӀунда? Цуьнгара бала цхьаьллиг цхьа пайда бац ийман дина волчу стагана. Зе бен дер дац. Цо хӀун дийр ду аьлча, вай хьалха ма-дийццара, цо хьуна дезаш долу хаза дешнаш олу, хьуна совгӀат хьало, дӀало, хьо дӀакхойкху, ахь схьакхойкху, вай хӀара-м хьалха санна кхин вон стаг ма ца хилла, кхин боьха стаг ма ца хилла, олий, хьан дог кӀадло, хьуна и везало, и дӀадолу тӀаккха. Хьо санна тӀаккха юха тӀаьххьара и бахьанехь цуьнца охьа ца хийшина болу кхин ийман диллина нах барий, цаьрца девнаш дуьйла хьан. Вукхо зирх тесна, вукхунах гирз даьлла хьуна. Иштта цундела бохуш ду и шен чу диллина хӀума ду и табиӀинаш, асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, бидӀатхошца охьа ма хийша бохург, и хӀунда бохуш ду цара аьлча, цаьргара зе бен дер доцу дела, стен хьан кхетаман, хьан дин, хьан ийманан. Иза муха ду аьлча, дуьзина гали дуй, цунна Ӏуьрг даьккхича хӀун хир дара? Цу чуьра хӀума охьаэнар ю, и дасталур ду. Эцу кепара хӀума ду, эцу бидӀатхочуьнца, муртадица, мунафикъица охьахийшар, иза дер ду, хьан дага дог дуй ийманах дуьзина долу. Цунна Ӏуьрг даьккхина гӀарр аьлла ийман охьа Ӏанадарца хӀума ду иза. ТӀаккха иза дукха хьолахь дӀа ца текало. «فإني أخشى عليك اللعنة», боху тӀаккха цо. Ша баккъалла хьуна санна цаьрца охьахуьйший? Ша кхоьру хьуна неӀалт тӀедожар. Ткъа неӀалт тӀедожар хӀун ду? Дер ду АллахӀан къинхетамах гена валар. АллахӀан къинхетамах гена волуш ерг мила воьду? Ялсаманан гена а воьду, жоьжахатан герга а воьду. Цу кепара чӀогӀа ирча хӀума ду иза бидӀатхошца охьахийшар, цаьрца дика, вон дийцар. Цаьрца хӀумма дийца йиш йолуш дац. Цундела вай хьалха ма-дийццара, хьуна санна некъ бахала воьдуш валахь, бидӀатхо дуьхьал вогӀуш валахь, кхин неӀ лахалахь боху. ХӀунда? Цунна тӀаьхьахӀиттина догӀуш шайтӀанаш ду хьуна, цаьрца хьу хьакхалур ю хьуна. Цундела аьтталх цуьнца хьайн ницкъ балахь га а ма голахь, оццул чӀогӀа гена валахь цуьнца боху, кхечанхьа вай хьалха дийцира. Лахахь хӀокху хьашиятехь дуьйцу хӀокхо, Ӏан ал-Фудайл хӀокхуьнгара дара аьлла: «من أعان صاحب بدعة فقد أعان على هدم الإسلام». Мила валахь а гӀо динарг бидӀатхочунна, башхо яц хьуна, жимачу хӀуманна тӀехь, доккхачу хӀуманна тӀехь, я хьехар тӀехь гӀо дина хуьлийла цо. Масала, муха хӀун дича хӀун хир дара те аса, иштта де ахь. Башхо яц, муьлхха хӀуманна тӀехь, дуьненан хӀуманна тӀехь я динан хӀуманна тӀехь ахь цунна гӀо диний, хьо цунна гӀо дина хуьлуш ма ву хьуна, ислам дин дохош гӀо динарг, ислам дин дохочунна гӀо муха дийр дара ахь эцу кепара хӀума? ХӀунда? И бидӀатхо иза ислам дин дохош верг ву. Масала, кхечу кепара масал далийча, кхин атта хилийта, цхьаъ маьждиг дохош ву. Амма и маьждиг дохо, масала, цхьа лом, цхьа хӀума яц-кх цуьнгахь. Дуй хьоьга аьлла, хьо волчу юий-кх иза. Ахь цунна делли-кх иза. Хьо хӀун динарг ву? Хьо маьждиг дохош гӀо динарг вуй? Ву. Эцу кепара иза ислам дин дохош ву, и муха дохош ву, и тӀе хӀумаш дечу тӀера дӀадохуш. Вай хьалха ма-аллара, цхьаьллиг цхьамма цхьа бидӀат лела ма ца до, суннатах дӀахаьдде бен оццул. ХӀунда аьлча Дала гена воккху иза. Дала ша даийтина долу суннат леладойтуша, бидӀаташ тӀе а доьттуьйтуш, юха и шиъ леладеш, и шиъ хьекха ца дойту. Цундела хьо бидӀат лелош вуй ву, тӀаккха хьо шен суннатах дӀавоккхур ву. ХӀунда аьлча хьакъ вац иза, хьакъ вац иза шен дин леладайта АллахӀ Дала бидӀат леладеш. Цу кепара АллахӀ Дала ца лов. АллахӀ Дала ца лов шен динна лелочуьнга бидӀат лела, бидӀат лелочуьнца дин леладан. И шиъ цхьаьний леладеш хуьлуш дац. Ткъа кхечу кепара муха хир ду, стаг бусалба а волуш, керста а волуш, иштта мегаш санна хуьлу иза. Стаг я бусалба хуьлу, я керста хуьлу. Эцу кепара иштта хӀума ду иза. Аьлча бусалбанал, керстанал а долуш иштта хуьлуш вац. ХӀунда аьлча даг чохь я бусалба валахь, цуьнан дог керста дац, керста валахь, цуьнан дог бусалба дац. Цу шиннах цхьаъ бен хила йиш йолуш дац даг чохь. Цундела боху хӀокхо, мила валахь гӀо динарг бидӀатхочунна, муьлххачу хӀуманна тӀехь, и гӀо динарг санна ма ву ислам дин дохочунна. Иштта кхечанхьа кхехьа боху хӀокхо, Ӏан ал-Фудайл хӀокхо, Фудайлас элира: «من وقر صاحب بدعة أورثه الله تبارك وتعالى العمي قبل موته». Мила валахь ларам бинарг, ларам бинарг, муха ю хьан могушалла аьлла. Де дика хуьлийла хьан, салам-салахь, буьйса дика хуьлийла хьан, могуш Ӏайша, араваьлла хьо, чувоьлла хьо, тӀаккха хӀумма дуй со хьажа. Я хьан волу хӀокху охьахаа аьлла, берче охьахаа вара. БидӀатхочун муьлххачу агӀор ларам бинарг вари боху, Дала мац елла цунна бӀаьрзалла лур ма ю, валле. Уггар хьалха кхузахь лууш йолу бӀаьрзалла, иза бӀаьрса дӀадалар дац. БӀаьрзалла нийсонах. Аьлча Дала и тила вина. ХӀунда аьлча иза кхечу кепара, аьлча муха хир ду? Делан дин тӀедетташ волу стаг ахь муха лорур ву? Делан динна хӀума тӀедетташ волу стаг лорийр а яц. Уьш ша вайн тамашийна хӀумаш хета, уьш хӀунда хета хьуна аьлча, цхьаболчарна тамашийна хӀумаш, хӀинца ду хӀокхо ма чӀогӀа дуьйцу, хӀокхо ма, хӀумма дӀахада ма баккха дуьненахь аьлла. Уьш цкъа маца дийцина, цхьамма дийца дезаш ду уьш, мила волавелла, цхьаъ волавала везаш вай дийца. ХӀинца аса хьалха ма-аллара, хӀокху жайнан 1000 шо сов хан ю. ХӀара дуьйцуш дац хӀара, хӀара лачкъийна ду, хӀара къайладаьхна ду. Вай керла хӀумаш дуьйцуш дац. Вай до, иза юха бо, 1000 шо хьалха дийцина, яздина, охьадиллина къамел ду хӀара. Амма хӀара гучудоккхуш цхьа а вац, амма хӀара къайлахьуш ду. ХӀинца хӀара дуьйцуш верг Ӏовдал хета, хьераваьлла хета, тилавелла хета. Амма цхьамма дийца дезаш ду хӀара, хьамма даьккхина, цхьамма калдаккха дезаш ду хӀара. ХӀара хӀинца юкъадаьлла а дац, юха а олу вай. Уггар шен цӀена долчу хенахь, сахьабаш бу кхузахь буьйцуш берш, табиӀинаш бу, радияллаху Ӏанхум. Церан къамел ду вай дуьйцург. Амма вайна хӀара керла хӀунда хета, вайна тамашийна хӀунда хета, вай цец хӀунда дуьйлу? Дера дуьйлу вайна хӀара Ӏеламчу наха ца дийцина дела. Вайна даиман дуьйцуш дерг хӀун ду? Ламаз дан деза, мархин бутт тӀебогӀуш бу, мархин бутт дӀабоьдуш бу. ГӀурба тӀедогӀуш ду, гӀурба дӀадоьдуш ду, рузба ду. Халас, дӀадела. Кхин дин да дац. Кхин дин да дац. Керста нахаца муха хила веза? Мунафикъ нахаца муха хила веза? И дуьйцуш да дац. Мушрик нахаца муха хила веза? И дуьйцуш да дац. Хьаьнца мостагӀалла хила деза, хьаьнца гергарло хила деза, и дуьйцуш да дац. Даиман бусалба дин дихкина ду ламаз, марха, закат, хьаьжцӀа. ДӀадела. Ламаз, марха, закат, хьаьжцӀа дӀадела. Хьафиз ву. ДӀадела. Хьафиз хилча хӀун хуьлуш ду? Къуръан дагахь Ӏамо даийтина дац хьуна. Къуръано бохург дан даийтина ду хьуна, цуьнца Ӏамал ян. Дагахь Ӏамийна хьо волавелла лелахь, хьо сийлахь хуьлуш вац, я ялсамане воьдуш вац. Цо бохург даллалц. Цундела цец ма вийла хӀара къамел дуьйцучу хенахь, цец ма вийла хӀара хьайна хезчу хенахь. Цец вийла хьалха хӀара дуьйцуш хӀунда ца хилла бохуш. Цуьнах вийла цец. ХӀинца хазарх ма вийла цец. وقول الفضيل الذي أخرجه المصنف مروي عن جميع من الصحابة رضي الله عنهم. ХӀинца хӀара къамел боху ас хӀинца ма-аллара, хӀара къамел далош ду боху. ХӀара къамел ду من التابعين, табиӀинашкара, аьлча асхьабаш бара элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, церан табиӀинашкара къамел ду хӀара. ومن أئمة المسلمين, иштта ийман диллина болчу нехан имамаш бара, имам Ахьмад, ШафиӀи, Малики, Хьанафи, кхидӀа болу, царна гонахьа хила болу, церан дешархой хила болу, церан хьехархой хила болу, церан къамел ду хьуна хӀара боху цо. كابن عمر, Ибн Ӏумара санна, رضي الله عنهم، وابن عباس, Ибн Ӏаббаса санна, رضي الله عنهم, церан къамел ду хӀара боху цо. وإبراهيم بن ميسرة، والأوزاعي، وابن عيينة، وإبراهيم بن أدهم، وإسحاق، والحسن البصري، وأبي حنيفة، ومحمد بن مسلم، وأحمد بن حنبل. Церан къамел ду хӀара боху кхо. Шегара деш дац хӀара, я вай дац хӀара вайгара деш. Вай хӀара хьаэцна дӀадешар бен. Вайгара тӀетухуш дац, тӀера дӀадоккхуш дац. ХӀара къамел инзаре чӀогӀа доккха маьӀна долуш ду, хӀара къамел даиман массо а заманахь оьшуш ду. Аьлча ийман диллина болу нах къаьстина хила безаш бу бидӀатхошах дӀа, мушриках дӀа, кафиршах дӀа, тӀаккха мунафикъах нахах дӀа. Шен ницкъ ма-ббу дӀакъаьстина хила везаш ву и царах. Ца ваьлча денне бен къежина хила воцуш. Ца ваьлча денне бен къажа йиш йоцуш ву иза. ДӀачу а оьхуш, дӀасо а оьхуш, иштта хила йиш йолуш вац бусалба стаг. ГӀийра хила еза цуьнан церца, хьагӀ хила еза цуьнан церца. Дала ма боху: «واغلظ عليهم», оьгӀаз хила хьо царна. Нагахь санна Ӏеламчу наха баккъал ма-дарра даиман дийцахьара, бусалба стаг хила везаш хилар керста нахаца шога, чӀогӀа, и хила ма-веззара дӀагойтуш делахьара, бусалба нах тахана гӀийла а, осала а хир бацара. Амма таханлерчу Ӏеламчу наха муха гойту? Бусалба стаг къинтӀера ваьлла хила веза, кӀеда хила веза, хила веза хьаьнца? Бусалба стегица. ГӀо деш хила веза, веза хьаьнца? Бусалба стагана. Хьан? Амма керста стагца Дала муха боху? «واغلظ عليهم», царна оьгӀаз хилийла хьо. «ومأواهم جهنم», уьш жоьжахати чу гӀур болуш, церан Ӏар, бахар, дахар жоьжахати чохь хир долуш ду хьуна боху Дала. «وبئس المصير», вон меттиг ю уьш гӀон деш. ТӀаккха Дала царна оьгӀаз хила боху, хӀокхо вай велало боху. И муха хуьлу тӀаккха? Дала бохучунна дуьхьал ду иза. «واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد», боху Дала. Царна го бойла аш. Массо а агӀор дийнахь а, буса а кӀелонаш йойла аш царна, ма боху иза Дала. Массо а агӀор. Дийнахь а, буса а, массо а агӀор. Ӏеламчу наха цу аятан тафсирехь массо а агӀор хӀилланаш деш, массо а когал тӀехьа, массо а ор чохь хуьлийла шу царна кӀел хевшина боху. Амма Ӏеламчу наха муха боху, цаьрца кӀеда-мерза хила, аш цаьрца барт бина, иштта-вуьштта. Ткъа юха а эцу Ӏеламчу наха къайлахьо, бусалба нехан цӀа далахь а, цхьаьллиг цхьа меттахь дац магош бусалба стаго байӀат дан йиш йолуш керста стагана. И да дац. Бусалба стаго керста стагана байӀат дар-м керстаналла ду. Ахьа дича и хьайн байӀат лардан деза бохуш долу къамел ду керстаналла. Бусалба стаго керста стагана дина долу байӀат лардан дезаш муха хуьлу, и байӀат дан мегаш ца хилча? Ӏеламчунех къовсам бу, масала, бусалба стаг керста нахана тӀехь, цара хьалаьцна хӀун дан деза цо. Цунна мегий цигахь царна шуна, масала, со аша аьллачу хенахь схьавогӀур ву аьлла. Мегий, ца мегий аьлла ду, амма Ӏеламчу наха хӀун боху? ХӀаъ аьлла дӀагӀо, амма дӀаваханчул тӀаьхьа и барт кхочуш ма бе. ХӀунда ахь керста нуьцкъала хьалаьцна хьоьга и байтина дела? Аьлча и цхьаллиг цхьа байӀат дац. Амма вуьшта хьо маьрша волуш байӀат дан йиш йолуш дац. Бусалба динехь мегаш ша дац. Сурат Тавбат чохь иза чӀогӀа дика а дуьйцу тафсирехь. Бусалба нахана мегаш дац, даиман цкъа а тӀом бийр бац вай аьлла керста нахаца барт бан. Беш хенахь керста нахаца барт дан цхьана хан бан мегаш дац, масала, шаран, 5 шаран, 10 шаран аьлла, элчано санна, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма шу Ӏад мел Ӏад, тхо Ӏад Ӏийр ду, гуттаренна барт бо вай доза доцуш аьлла, и тайпа барт бан мегаш да дац бусалба динехь. И тайпа барт мегаш бу бохуш верг Аллахьний, цӀена волу элчанний, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе цӀе кхуллуш ву. Ва къала ал-Фудайл, иштта Фудайлас кхидӀа хьадуьйцу, цо элира аьлла. Фудайлас элира аьлла, кхидӀа хьадуьйцу: «Инна лиллахи Ӏибадан тахья бихимул билад». Баккъала Аллахьан лайш ма бу, шаьш бахьана долуш елла йолу гӀаланаш денъеш. И муха хуьлу? Уьш Ӏелам нах бу, я Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу нах бу. И нах муха бу аьлча, уьш ша догӀуш долу догӀа санна нах бу уьш. Масала, латта дакъаделла, этӀа, тӀе хӀума ца йолу. ДогӀа догӀу, хи догӀу, татолаш, шовданаш хьаладуьйлу, хӀун хуьлу цигахь? И хи бахьана долуша бурц хьалайолу, ялта хьаладолу, стом хьалаболу. Хьайбанаш, хьозарчаш самукъадолу, хӀунда аьлча и хи бахьана долуш дахар денло цигахь. Эцу кепара Делан некъа тӀехь къахьегаш волу стаг хилар бахьана долуш, я Ӏилма долуш стаг хилар бахьана долуш, хӀун хуьлу? Нехан делла долу дегнаш дарий? Нехан делла долу дегнаш, уьш дендо цо. Нахана ца хууш дерг хоуьйту цо. Кхечу Ӏелам наха къайладаьккхинарг гучудоккху цо. Кхечу Ӏелам наха ца дийцинарг дуьйцу цо. Цундела и нах цецбовлу, хьажахь, иштта хилла-кх иза. Хийла стаг карор ву ахь шега бакъдерг аьлча, валлахӀи, со эцу хӀуманах шек ма вара, иштта дара те аьлла. Амма шегахь Ӏилма ца хиларх тера, и муха дара те тӀаьхьа ца кхиара иза. Ахь дӀа ма дийцча сих тӀе лоцу цо, хӀунда аьлча цунна хаьара иза шен фитратехь иштта хила деза. Амма шегахь Ӏилма ца хиларх тера ца хаьара цунна иза. Цу кепара эцу Ӏеламчу наха догӀуш долу догӀано ден муха до латта. Эцу кепара и нехан делла долу дегнаш дендо. Цу кепара и белла болу нах денло, уьш бахьана долуш. Цу кепара и елла йолу гӀаланаш денло. Ден ценца ло уьш? Керстаналлах ийман чу бо. Керстаналлах ийман чу бо. ТӀаккха цара хӀун до? Дала хьарам динарг хьарам до, хьанал динарг хьанал до. И муха хуьлу тӀаккха? Дала хьарам динчух уьш ларло. Дала тӀедиллинарг цара кхочушдо. Цу кепара уьш денбелла. Ткъа керста нах Дала белла нах лоруш бу. Ткъа бусалба нах Дала дийна лоруш бу беллача а. Беллача а дийна лоруш бу. Цундела Дала шахӀидашах олуш ма дайца, ма олийла аша боху Дала. Сурат Али Ӏимран чохь, сурат Бакъара чохь, белла нахана, аьлча кхелхина нахана белла ма олийла аша боху Дала. Уьш ша къаьстина бу Дала. Амма вуьшта массарна а догӀуш ду боху иза. Массо а бусалба стагана. Аьлча цхьаллиг цхьа бусалба стаг велла вац. Муха иза, мухале и дӀавахана ву шен Дела волчу. Велла вац. Цхьаллиг цхьа бусалба стаг велча велла вац. Аьлча хӀокху дахаре догӀу дахар дӀаваьлла ву. Амма керста стаг дийна волуш велла ву иза, велча велла ву иза. ХӀунда цуьнан дахар дац, кхузахь долу дахар дахар дац, я догахь дерг дахар дац. ЦӀергахь вага а вогуш, ватта а воцуш, даар доцуш, малар доцуш, валар ца хилар бахьана долуш ца леш. И дахар ма дац. Масала, таханлерчу дийнахь меттахь стаг ву, шен дегӀан дола далуш вац иза, шен гӀуллакхана вахалуш вац иза, шега яам ца яало цунна, йиъча лаца лов цо. Цуьнан дахар дуй? Даиман лазарш ду цуьнан, и лазарш дӀадовлийта мехий детта ахь цунна, цунна ца хаийта и лазарш. Цуьнан дахар дуй? ХӀун дахар ду цуьнан? ХьалагӀатталуш и ца хилча, шен гӀуллакхе вахалуш и ца хилча, яам яалуш и ца хилча, йиънарг хьаэттош хилча, лазарш хилча, и лазарш ца хилийта мехий детташ хила, амма и мехех марза а лой, цу мехех гӀуллакх ца хуьлу, цуьнан дахар хӀун дахар ду? Ткъа иза а ловзар ду жоьжахатин Ӏазап хьаьжча. И стаг волчарна а кӀорда а вой, цара хьа ца алахь, церан дегнашкахь ма хуьлу, хӀара дӀаваьллахьара тхо а паргӀатдевр дара, хӀара а паргӀатвер вара. ХӀунда аьлча цуьнан узарш, цуьнан лазарш цаьрга ла ца ло. Эцу кепара цунна шена хала дой, цунна хаа шен дахар дахар доций. Амма ойла йо ахь, и таг иштта а ву, цӀергахь воттуш ву иза. Цуьнан хӀун и велла ву, дийна валахь велла ву. Цу кепара дуьнен чохь велла ву, эхартенахь велла ву иза. Эцу кепара иза ийман доцург ву. Амма деха дийцахь вай, ийман диллина волу стаг даиман дийна ву, дехьа а, сехьа а, дуьненахь а, эхартенахь а. Цундела хӀокху АллахӀан лайш бу боху кхо. АллахӀан лайш бу, шаьш бахьанехь елла йолу гӀаланаш денло. Аьлча цара шайн ийман, шайн Ӏилма гойту, нахана и даржадо, наха и тӀелоцу АллахӀан пурбанца, и бахьана долуш и гӀаланаш денло. وهم أصحاب السنة, ткъа уьш муьлш бу тӀаккха? Церан сифат хӀун ду? Дера ду суннат лелош берш. Суннат лело цара элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо диъна долу дин леладо цара, цо шен суннатехь гайтарх тера Ӏамал еш, тӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш. Шайн ницкъ ма бу. من كان منهم يعقل ما يدخل جوفه. Ткъа мила валахь царах, шен кийра доьдуш дерг хӀун ду хууш, цуьнах кхеташ. Цу кепара хаа деза хьуна, айхьа ладугӀуш дерг, айхьа доьшуш дерг, цуьнах кхеташ хила веза хьо. И мегаш ду, дац, хьанал, хьарам къастош, и девзаш, хьо стен тӀехь ву, хьо стен тӀехь хила веза, айхьа муха хӀума тӀелаца деза, муьлхха хӀуманах дӀахада веза, и массо а хӀумаш хьайна ницкъ ма бу, Ӏамош, лоьхуш хила веза хьо. Таханлерчу дийнахьа нах муха боху аьлча, еша Ӏамома дог муха ле ца догӀура, дӀадуьйцучу хенахь ладогӀа дог ца догӀу. 10 минотехь совгӀат кхидӀа ладогӀа дог ца догӀу, хьа ца лоцу, догӀу цхьа воьдуш хуьлу иза. ГӀуллакхаш дукха хуьлу цуьнан дуьненан. Амма хаа дезара цунна, и ладогӀара, и дуй цунна беркат. ومن كان كذلك كان في حزب الله عز وجل. Иштта и вуй, АллахӀан суннатехь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь волуш, шен кийра доьдург хӀун ду хууш. Иштта ву иза, иза ву иза АллахӀан тобанах. Ткъа АллахӀан тобанах и валахь мила хуьлу, и ма воддара ялсамане воьду. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.